Нохчийн оппозицин телеграм-каналаш еарин дийнахь даржийра тӀемалойн хьалханча лаьттинчу Духаев Исруддин ши йоӀ кхиазхо лачкъийна полисхоша аьлла. 17 шо долу Раяна а, 15 шо долу Иман а масех дийнахь латтийна хилла Хьалха-Мартанан полицин декъехь. Цаьрца цхьаьна йигина хилла кхин а церан гергара зуда. Телеграм-каналаш чӀагӀдарца, 2010-чу шарахь лаьмнашкахь вийначу Духаевца долчу гергарлон тӀехула бигина бара уьш. ТӀаьхьо дийца даьккхира уьш берриш маьрша баьхна аьлла, ткъа Нохчийчуьрчу полицино бакъ ца до Духаевн гергарнаш лецар. Бакъоларъярхоша яздарехь, Нохчийчоьнан Ӏедалхоша меттигерчу бахархошна кхерамаш латторхьама, цхьаьнгара ледарло ялахь, болу доьзал кхеле озабо. Еарин дийнахь ХӀинжа-ГӀалахь леринчу операцехь вийна Дагестанан вахархо хьалхо кхелйина хилла ву зуламхойн тобанехь латтарна а, бакъоларъяран структурашкарчу белхахошна тӀелетарш дарна а. Интерфакс агенталло бина цунах лаьцна хаам. Дийцарехь, 2005-чу шарахь колонехь даккха 17 шо хан кхайкхийна хиллера цунна, кхо полисхо вийна аьлла. Дагестанехь лелаш хилла Джанет тоба вовшахтоьхна цуьнан куьйгалла дечу Макшарипов Расулца цхьаьна хилла ву иза. Иштта экстремистийн ШариӀатан ДжамаӀат тобанан хьалхара эмир лаьттина. ХӀинжа-ГӀалахь леринчу операцехь вийнарг кху шеран юьххьехь маьрша ваьккхинера набахтера, цуьнан могушаллица доьзна. Лоьраша цӀе ца йоккху цамгар ю аьллера цуьнца. Ша дукха вехар воцийла хаьара цунна, цундела нах гуллучохь ша-шен эккхийта кечлуш хиллера иза аьлла, дийцина Интерфаксе церан хьасташа. Еарин дийнахь ХӀинжа-ГӀалахь герзаш диттира вовшашна тӀе полицино, бевзаш боцчу наха. ТАСС агенталлан информацица, иза нисделла полисхой террорхойх лаьцна бина хаам таллабаханчохь. Инстаграмехь шен акъоне язбеллачу фанаташка вистхилла UFC-н латархо Чимаев Хьамзат. Цо бахарехь, спорт юьтуш хиларх дӀахьедар дан сихвеллера иза. Карарчу заманчохь Нохчийчохь могушалла меттахӀоттош ву иза. Со метта вогӀуш ву, са ма гатде, дерриг а дика ду, вежарий, аьлла дӀахьедина цо. Нохчийчоьнан байракх сий дойур дац ша аьлла чӀагӀо йина спортхочо. Карладоккху, Швецехь вехачу UFC-н юккъерчу йозаллин латархочо Чимаев Хьамзата кху беттан шолгӀачохь дӀахьедира Инстаграмехула ша шен спортера карьера дӀатосу аьлла. Цул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира, шен Чимаевца къамел а хилла, иза спортехь вуьсуш ву аьлла. Даханчу кхаарин дийнахь Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь Швецера махка валийначу UFC-н латархочунна Чимаев Хьамзатана ша дуьхьал ваханера Кадыров Рамзан.